Come un grande Quando papà coniglio si veste Piccolo coniglio si veste anche lui Quando papà coniglio mangia qualcosa Piccolo coniglio ne vuole un po' anche lui Quando papà coniglio legge un libro Piccolo coniglio guarda le figure Ma quando papà coniglio dice che bisogna andare a dormire Piccolo coniglio non vuole Allora papà coniglio va a dormire E piccolo coniglio si addormenta come un grande Fine